Selamat malam guys, saatnya istirahat guys. Setelah seharian mengarungi kehidupan, sering sekali dalam kehidupan kita merasakan peribahasa gajah depan mata tak nampak, semut di seberang sungai nampak, upil di dalam hidung tak tercium baunya, beol di seberang lautan tercium guys. Sama halnya pas mau tidur ini juga guys. Kasihan istri dan anak mendengarkan ngorokku guys. Jadi kalau aku sendiri perasaan nggak dengar ngorokku sendiri guys. Kok yang lain bisa dengar ya? Atau hoax jangan-jangan? Tapi untuk mengantisipasi saya pakai ini guys, setiap mau tidur guys. Jadi ya ditutup mulutnya biar bisa mengurangi frekuensi dan amplitudo dari ngorokku guys. Hmm. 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 Hmm.